Tarabasa bini ingti arong amekar babu ingti pen sonti tisopia tumasopo akleng Romen Engti alangli inut Arjan kehi kethekser bangphu alangli adung ingni lun penamatsi nangli mohorason thot Arjan kehi kethega bangphu alangli art school kangpu pen ovekimia tuma phan kethan bonjia phan aning ke hangalam karbeng nonglai fa thengnu nang pachini don Fuloni constituency ka parlo Tarabasa bini ingti arong amekar babu ingti pen sonti tisopia tumasopo akleng Romen Engti Art School alangli Rukasen college pen BE angdeng chepo ondundo alangli kedamtang suri hinira kresir cap aningkan Arjan ki hanathu aningke hang parpika jok amena jongjong pen penangan bor iponlo bangso kabor ipona jok alangli inut portrait art oil painting lapen modern art ahin kethekser bangphu chepa man ponlo lapen art gallery ka chapati along setame nong e chepa long donlo alang lekaning je pona tengke nili methang penang an kabor ipona joksi nili lapuan Arjan hi theglo nili ke na hokta lapusan school along kachali dun puke avi pusi ning jepon sing college along si nonoma ke BA pata nang pasalo MA yang dengo la si alang li lapuson ke thek ni tume la cardinal life na sami lapuson ke thek ke tumhan lo charli thek tumhan la penason art hin punon jutang jupara hin punon ni tum man peng chipi poning tung la seni tum cardinal life ke la ra tum sami ke pakang ponang tung la seni tum sami min tum sami daka dim long anang humri lo la si alang li ke art aputhak la pen alang li litum labangso lam thisi alang li sami litum art kon na te pu cameraman phan nalimen che than nalimen ke Romen Engti ko lidak ingti arong Ronghang the te la ke ardahin jasmet ke art puson portrait ke ardahin comment tu besin ali chini lo e to the 19 ani tan ani kan se chaldi like de la bangso ke charli ke konani art school benong charli ma kali ni mena se ke charli mena se chaldi changelang pini pungtung mana le local MSC phan mate MLA phan sonna si la pini ka chaldi ani hang tum pasante pa chaldi te chok ni long tam ni ande nali phala art school along art teacher aphan pini appointment mate school tum nang hang ma son nili pan nang hang helang ni lalo la se alang litum ladak babu inti dakar arong amekar lo lapen alang ligenod ababa lo na se alang litum asupulo la Romen Engti alang li penangan ningkan hini pen alang li art hin kethek pik abang phulo la se alang li lalo alang li dak local MSC mate MLA phansta me alang li chuning ri bang lalo alang li son ke artist aphan man peng ke chipi ke nang sora thema alang li kethekser ajoksi penang an alang li phan work orders men penang an long pon lo la se la sona atum phan ke alang li tum phat son ke school along same si workshop mate school art school se dame kangpu pona ke nang sora se la sona kerap jongsi MLA hin pen pin scheme men alang kerap pon so de me parji puse alang li phan alang semen chuni lo alang like monit abang kereng kelang pensi minute krip ho angbong abang kereng ason thot Arjan kehi kethek abang phubino Romen Engti alangli art school kangpu ponjia phan aning ke hangdu nasi art school kangpu ponjia phan pura MLA Dorsing Ronghang along an kachuningri padopon den arong pen Bikram Teron Karbeng long life